하나님은 변함이 없으신 분이시죠. Y nuestro Dios es un Dios que no se cambia. 과거에 이스라엘의 그 모압이라는 나라에서 발락이라는 거짓 선지자가 발람이라는 거짓 선지자가 왔습니다. Hace mucho tiempo en el Antiguo Testamento hubo una nación, hubo un pueblo, se llama Moab, y en ese lugar había un profeta, profeta falso, se llama Balaam. 발람이라는 거짓 선지자를 사가지고 이스라엘을 저주해달라고 계속 돈 주고 부탁했어요. Entonces el enemigo Balaam quería llamarle a él y le quería invitar para maldecir al pueblo de Israel. 그래서 이 사람이 이스라엘을 저주하려고 입을 열었습니다. Y por eso Balaam abrió su boca para maldecir al pueblo de Israel. 이상하게 이 사람이 입이 비틀어져 있기 시작했어요. Pero sus labios algo se abrió, pero no por su intención. 이스라엘 막 저주하려고 하는데 반대로 축복이 나옵니다. Y en lugar de su voluntad y salió bendición para el pueblo de Israel en lugar de maldición. 계속해서 저주하려고 축복이 나오죠. Y él quería maldecir, pero los labios no obedecían a su voluntad y salían bendiciones. 하나님께는 거짓 선지자를 통해서도 자기를 나타내십니다. Por eso así podemos ver que nuestro Dios bendice a su pueblo aún por medio de profeta falso. 그 선지자가 하나님을 이렇게 묘사했습니다. Y entonces ese profeta falso habló acerca de Dios. 민수기 23장 19절입니다. Números capítulo 23. Capítulo 23, versículo 19. Números. Y aquí aparece la frase o la palabra que Balaam habló. Números capítulo 23, versículo 19 dice así: Dios no es hombre para que mienta, ni hijo de hombre para que se arrepienta. Él dijo y no hará, habló y no lo ejecutará. 하나님은 절대로 말씀하신 것을 변하지 않으십니다. Nuestro Dios nunca se cambia de su palabra. 하나님은 자기가 하신 생각을 처음부터 끝까지 계속해서 유지하시는 분입니다. Él siempre pertenece en su propia palabra. 한번 계획하시면 반드시 실천하시는 분입니다. Y cuando Él tiene un plan y lo cumple, 이게 하나님의 불변성이죠. y esto es la incambiable, y tiene su carácter, o sea, atributo. 근데 우리가 성경을 실제로 보면 하나님의 생각을 바꿀 때가 있습니다. Pero a veces nosotros miramos en la Biblia que realmente Dios mismo cambió su plan. 심판을 하겠다고 계획을 했습니다. Y por ejemplo, Dios habló para juzgar. 근데 심판을 다시 안 하실 때가 있습니다. Y después se cambió y no juzgó, no hizo. 이를테면 그 이스라엘 백성들이 광야에서 이제 시내산에서 하나님을 예배하는 게 아니라 우상을 만들어 섬겼습니다. Los israelitas en el desierto, en lugar de adorar a Dios, ellos hicieron un ídolo y después le alabaron, le adoraron. 하나님 모세에게 내가 이 백성을 멸망시키겠다 말합니다. Nuestro Dios habló a Moisés: voy a destruir todo este pueblo. 다 멸망시키고 너로 새롭게 시작하겠다고 말합니다. Voy a destruir totalmente este pueblo y voy a iniciar por la descendencia de Moisés. 그때 모세가 하나님께 기도하면서 멸하지 말아달라고 기도합니다. Entonces Moisés suplicó a Dios que no hiciera así. 하나님이 꺼내신 백성을 멸망시키면 하나님의 영광 가렵니다라고 이야기합니다. Y si tú destruyes a este pueblo después de haber sacado de Egipto, entonces este sería mala fama para Dios. 모세의 기도를 들으시고 하나님이 마음을 바꾸시죠. Y entonces al oír la suplicación de Moisés, Dios cambió su plan. 자, 그런데 정말 하나님이 모세에게 말씀하신 그 말씀대로 생각을 바꾸신 겁니까? Y entonces de veras Dios cambió su voluntad o su plan a causa de suplicación de Moisés.
하나님이 멸망시키려면 모세에게 말할 필요도 없습니다. Si Dios quería destruir exactamente el pueblo de Israel, entonces para Dios no necesitaba mencionarlo a Moisés. 근데 하나님이 모세에게 멸망시키겠다고 자꾸만 말씀해 주신 이유가 있습니다. Pero Dios habló varias veces sobre la destrucción del pueblo de Israel y habló a Moisés. 모세를 건드려 가지고 기도하게 만들어서 하나님이 용서하려는 마음을 갖고 계시기 때문입니다. Y eso tenía una razón. Dios siempre habló a él para que Moisés orara y suplicara a Dios. 하나님이 이 이스라엘 사람들을 멸망시키겠다고 말했지만은 처음에 가진 마음은 멸망시키지 않으려시는 마음이죠. Y habló acerca de la destrucción de Israel, pero siempre de por sí tenía misericordia sobre Israel para no destruirlo. 모세의 기도를 통해서 이스라엘을 회복하기 원하시는 하나님의 마음을 말하고 있습니다. A través de la suplicación de Moisés, nuestro Dios quería recuperar a los israelitas. 하나님은 히스기야에게 내가 곧 죽으리라고 말했습니다. Así también para el rey de Ezequías, y tú vas a morir pronto, así habló. 그러니까 이제 하나님의 뜻이니까 죽기를 준비하라고 했습니다. Y hay que preparar para morir, dijo así. 그때 히스기야가 하나님께 기도하죠. Y entonces el rey Ezequías oró a Dios. 나를 용서하시고 내 생명을 연장시켜 주세요라고 기도합니다. Perdóname y también alárgame mi vida. 하나님의 기도를 들으시고 생명을 15년이나 더 연장을 해주셨어요. Y nuestro Dios haber oído su suplicación y le extendió su vida 15 años más. 히스기야가 3일 안에 죽는 게 하나님의 뜻이었습니다. Pero cuando él habló primeramente, tú vas a morir dentro de 3 días, así era voluntad de Dios. 그러니까 하나님이 15년이나 더 연장시켜줬죠. Pero Dios mismo lo cambió y añadió 15 años de vida de Ezequías. 하나님이 만일 히스기야를 진짜로 죽이려고 하셨다면 아무런 말할 필요가 없습니다. Si hubiera tenido verdaderamente, intencionalmente que quería matar nuestro Dios a Ezequías, entonces no necesitaba mencionarlo. 이사야에게 말할 필요도 없고 그다음에 미리 언지를 줄 필요도 없이 그냥 히스기야를 생명을 취하여 가시면 되는 Ni 겁니다. necesitaba hablar, ni necesitaba avisarle. Una vez puede quitar la vida, podía quitar la vida. 그런데 하나님 이사야를 보내가지고 히스기야가 죽겠다고 말하고 히스기야로 하여금 회개하고 기도하도록 만드신 겁니다. Pero nuestro Dios envió Isaías al rey Ezequías para avisar sobre la muerte de Ezequías para preparar. 그래서 처음부터 사실 하나님 히스기야의 생명을 연장하려는 계획을 가지고 계십니다. Entonces, principalmente nuestro Dios tenía algún plan para que él pudiera orar y arrepentirse para dar una vida más extensión. 우리가 현상으로 볼 때는 히스기야가 회개하고 기도해서 하나님의 생각을 바꾼 것처럼 보입니다. Cuando leemos la Biblia y como que Dios cambió por la oración de Ezequías, así podemos sentir. 그러나 하나님은 그 전부터 이걸 아시고 준비하시고 진행하신 겁니다. Pero nuestro Dios sabía todo lo que sucedió o lo que sucederá y por eso tenía su plan para dar otra vida. 하나님은 니느웨 사람들이 너무 악한 것을 보셨습니다. Así también nuestro Dios ha visto, miró a los nínives. 너무 악이 가득 차가지고 하나님 멸망하기로 Porque 말씀하셨습니다. en la ciudad de Nínive siempre había mucha maldad. 그래서 하나님 요나 선지자를 불러가지고 말했습니다. Por eso nuestro Dios llamó a Jonás. 너 가서 니느웨 가서 곧 니느웨가 망한다고 말해라라고 말합니다. Hay que ir a Nínive y proclama sobre la destrucción de Dios, de Nínive. 근데 하나님이 나중에 니느웨가 회개하니까 용서해 주시죠. Pero después de haber arrepentido los que viven en la ciudad de Nínive, nuestro Dios lo cambió su plan. 회개한다는 것이 매우 중요합니다. Por eso, aquí podemos tener una lección más importante, que el arrepentimiento es muy importante. 그러나 회개하는 것보다 더 중요한 것은 하나님의 성품이 더 중요한 거죠. Pero lo más importante es el carácter de Dios, atributo de Dios, que el arrepentimiento
de los pecadores. 하나님의 성품은 언약입니다. Porque el atributo de Dios siempre tiene la base con pacto, con promesa. 아까 히스기야의 생명을 연장시킬 때 하나님 다윗을 기억했습니다. Porque nuestro Dios cuando le dio 15 años más de vida a rey Ezequías, recordó el pacto de Dios con David. 하나님과 다윗의 변치 않는 언약 때문에 히스기야의 생명이 연장됩니다. Por este pacto incambiable con David, nuestro Dios no destruyó, no mató a rey Ezequías. 하나님의 언약을 성취할 때 히스기야의 회개의 기도를 사용하신 것뿐입니다. Y por eso, cuando él quería hacer cumplimiento del pacto del rey David con David, nuestro Dios usó a Ezequías para que él se arrepintiera. 하나님은 항상 그 상황 속에서 일하시는 분입니다. Y después, nuestro Dios siempre tiene un buen entendimiento en cualquier situación. 그 상황이 바뀔 때 사실 하나님의 의도나 계획도 바뀐 것처럼 보여집니다. Nosotros lo miramos como que ya fuera cambiado por la situación. 요나스를 처음에 읽을 때는 하나님이 회개하라고 말하는 것은 아닙니다. Así como en el libro de Jonás también, nuestro Dios no habló exactamente, primeramente, sobre el arrepentimiento de ellos. 회개는 나중에 나옵니다. Y el arrepentimiento sucedió más después. 회개를 통해서 하나님의 의도를 이루려고 하신 겁니다. Pero nuestro Dios tenía un plan para hacer algún plan divino por medio del arrepentimiento. 우리가 볼 때는 회개했기 때문에 하나님이 니느웨를 용서한 것 같지만 그게 아닙니다. Nosotros podemos ver que a causa de o por el arrepentimiento nuestro Dios cambió su plan, su voluntad. Así podemos sentir. 하나님의 긍휼함과 자비함의 품성이 한결같이 나타난 것뿐입니다. Pero no es así. Y nosotros debemos ver un sentido original que la misericordia es eterna. El amor de Dios eterno es lo que apareció. 우리가 성경 읽을 때 잘 읽어야 됩니다. Por eso cuando meditamos la palabra de Dios, debemos leer y meditar con cuidado. 표면에 나타나는 문자적 뜻보다 더 깊이 읽어야 됩니다. Y debemos ver un sentido que está en profundo más que superficie de las palabras. 요나스를 읽을 때 요나만 읽는 게 아니라 그 선지서 전체를 통한 하나님의 성품을 읽어야 됩니다. Por eso cuando leamos el libro de Jonás, no solo un evento que sucedió allá, sino también los atributos de Dios que están escondidos en el libro de Jonás, necesitamos observar. 그래서 우리가 요나라는 작은 문맥 속의 성경을 읽을 때 점점 확장시켜서 성경 전체의 문맥을 가지고서 요나서를 읽어내야 됩니다. Por eso desde un punto principal o pequeño y podemos ampliar para entendimiento amplio y profundo sobre nuestro Dios. 하나님은 자꾸만 바꿔서 반응하시는 것 같지만 그 존재와 목적은 변함이 없으십니다. Nuestro Dios a veces se aparece como que un Dios está cambiando, pero nuestro Dios tiene su plan, su voluntad y su carácter que no se cambia. 성경이 바뀌어지는 상황을 자꾸만 언급하는 것은 하나님의 사랑을 근본적으로 나타내기 위해서입니다. Solamente para mostrar su misericordia y su amor, parece que está cambiando su historia, su plan. 이를테면 우리가 요나를 한번 읽어보겠습니다. Pero podemos leer el versículo del libro de Jonás. 요나 3장 8절부터 10절입니다. 요나서 Jonás capítulo 3. 호세를 아무스바를 요나서 3장. Libro de Jonás, capítulo 3, 8절에서 10절, 3장. versículo 8 al 10. Dice así: sino cúbranse de silicio hombres y animales, y clamen a Dios fuertemente, y conviértase cada uno de su mal camino, de la rapiña que hay en sus manos. ¿Quién sabe si se volverá y se arrepentirá Dios y se apartará del ardor de su ira y no pereceremos?
Y vio Dios lo que hicieron, que se convirtieron de su mal camino y se arrepintió del mal que había dicho que les hacía y no lo hizo. 여기 보면은 너무 이상한 것이 있습니다. Aquí podemos un punto algo extraño. 요나가 이렇게 말했습니다. Jonás dijo así, 딱 네 마디 했습니다. y Jonás habló con 4 palabras. 40일이 지나면 니느웨 성이 무너지리라. 이렇게 네 마디 말했어요. Y después de 40 días Nínive se destruirá. 근데 이 사람들이 이 말을 듣고 이상하게 반응했어요. Y con esa proclamación los de Nínive respondieron. 실제로는 아수라는 큰 제국의 조그만 나라의 선지자가 와서 말씀을 전하니까 그를 죽일 수도 있습니다. Ellos podían matarle a Jonás porque Jonás vino en un pueblo pequeño comparando con Nínive, con Asiria. 근데 그 말을 듣자마자 사람들이 회개하기 시작합니다. Pero al oír la proclamación, mensaje de Jonás, ellos empezaron a arrepentirse. 하나님을 잘 알지도 못하는데 하나님께 막 부르짖습니다. De por sí ellos no conocían a Dios, pero empezaron a clamar a Dios. 그리고 그 폭력적인 행동이나 그런 것들을 모두 다 포기하고 회개합니다. Y no habían otros violentos, no habían otros malos actos y empezaron a arrepentirse. 그래서 우리가 열심히 회개하면 하나님이 뜻을 가지고 있지만 돌이킬 거라고 알았습니다. Y por eso, si nosotros oremos y con arrepentimiento, entonces nuestro Dios puede cambiar su plan. 하나님의 말씀을 잘 알지도 못하는 사람들이 자 이렇게 회개하기 시작한 겁니다. Y así como los gentiles que no conocían bien a Dios empiezan a arrepentirse y volverse a Dios. 그들은 희미하게 믿었습니다. Y ellos siempre tenían la fe en Dios algo no claramente. 아마 우리가 회개하면 하나님이 그 뜻을 돌이킬 수도 있을 거다라고 믿는 겁니다. Y ellos creían algo con la fe, pero no tan clara. 자, 하나님의 뜻은 그들에게 재앙을 내리는 것이었습니다. Pero la voluntad de Dios era castigar a ellos. 그러나 실제로는 하나님이 근본적으로 그들을 사랑하십니다. Pero en realidad nuestro Dios les amaba y tenía misericordia para con ellos. 나중에 요나가 화를 냅니다. Y después Jonás se enojó contra Dios. 자기 나라의 원수인 아수르가 망하기를 원했습니다. Asiria era enemigo de Israel, por eso Jonás quería destruir a ese Nínive. 근데 그 사람들이 다 회개하고 구원받았습니다. Pero ellos se arrepintieron y fueron salvos, no murieron. 40일이 지나면 니네가 무너지리란 그 네 마디 말에 완전히 회개합니다. Y después de 40 días se van a destruir así. Y hubo dicho, pero se arrepintieron. 사람들은 물론이거나 짐승까지도 금식하면서 회개했습니다. Aquel día ellos hicieron arrepentimiento no solo de los hombres, sino hasta los animales. 자, 여기 요나서 3장 10절에 이렇게 말합니다. Y capítulo 3, versículo 10 dice, y vio Dios lo que hicieron, que se convirtieron de su mal camino y se arrepintió del mal que había dicho que les haría y no lo hizo, dice. 네, 여기 보니까 회개하니까 뜻을 돌이켰다고 말씀하죠. Y aquí porque se arrepintieron, por eso se convirtió nuestro Dios. 그 근본적인 하나님의 뜻이 변화된 건 아닙니다. Pero aquí no quiere decir que la voluntad de Dios originalmente, la voluntad primera o la voluntad original no se cambió. 그들의 상황에 맞게 지금 표현하기 위해서 뜻을 바꾸었다라고 말합니다. Y conforme a la situación de ellos, nuestro Dios detuvo su plan y él hizo. 그래서 여기서 강조되는 것은 하나님의 긍휼이 강조됩니다. Y aquí podemos ver un énfasis sobre la misericordia de Dios. 하나님의 긍휼의 통로와 수단이 바로 회개입니다. Pero para recibir la misericordia de Dios, siempre por medio del arrepentimiento. 그래서 하나님은 회개를 기뻐하시고 사랑하신다는 것. Porque nuestro Dios les ama a los que se arrepientan. 하나님의 뜻은 회개를 받으시고 긍휼을 더 많이 베푸신다는 것. Y por eso después de arrepentimiento fue aceptado por Dios.
그래서 우리가 평생토록 가장 중요하게 생각할 신앙 덕목 중에 하나가 회개입니다. Por eso, este arrepentimiento es una cosa de más importantes en nuestra vida cristiana. 우리가 모든 삶의 초점이 먼저는 회개에 맞춰져 있어야 됩니다. Por eso siempre debemos enfocar en este asunto de arrepentimiento. 제가 며칠 전에 제가 사랑하는 우리 처남이 돌아갔습니다. Y hace unos días mi cuñado 제가 se falleció. 가가지고 의식이 조금 있을 때 이야기했습니다. Cuando yo visité a mi cuñado, todavía tenía un poco conciencia. 하나님이 형님을 사랑합니다. Por eso yo platiqué con él. Dios ama mucho a usted. 예수님을 아주 주님으로 믿지요? Y usted ya cree en el Señor Jesucristo. 지금 하나님 앞에 회개합니다라고 말하세요. Usted hay que arrepentirse ahorita y aceptar al Señor Jesucristo. 나를 도와주세요. 하나님만 붙듭니다라고 고백하세요. Hay que confesar, hay que pedirle a Dios, Señor, te quiero, te creo y ayúdame. Hay que orar así. 그리고 제 집사람이 물었습니다. Y después mi esposa le preguntó a su hermano, 오빠 지금 하늘나라 가서 예수님과 함께 있고 싶어? 아니면 조금 더 살고 싶어? 이렇게 물었어요. ¿usted quiere estar con el Señor después de morir o no? 그러니까 조금 더 살고 싶어 이렇게 대답했어요. ¿O quiere vivir otro poquito tiempo más? Entonces, yo Salvo- quiero vivir otro poquito tiempo más. Así contestó. 살고 싶은 마음을 하나님 주신 마음이죠. Nuestro Dios le dio un corazón para vivir. 하나님이 제가 여기 있을 때 어제 아침에 불러가셨어요. Y ayer, cuando estuvimos ayer aquí, y me dio una noticia que mi cuñado ya falleció. 제가 이제 돌아가면 장례식을 제가 진례를 해야 돼요. Y tengo que atender al servicio del culto o servicio funeral. 우리가 항상 알아야 할 것이 있습니다. Por eso siempre hay una cosa que necesitamos pensar. 저는 한 120번 정도의 장례식을 인도를 했습니다. Yo dirigía o predicaba en más de 100 servicios funerales. 임종을 지킬 때가 굉장히 많았습니다. Y yo muchas veces yo estaba en momento, en el punto de morir. 임종하기 전에 의식이 없을 때가 많습니다. Entonces muchas personas que estaban en punto de morir y muchas personas no tenían buena conciencia. 의사들은 그 의식 없으니까 뭐 말할 필요도 없다고 말합니다. Y muchas personas me decían, no necesitas platicar con ellos porque ya no tienen conciencia. 완전히 죽었다고 말합니다. Ya casi ya está muerto. 저는 근데 의사들 말을 믿지 않습니다. Pero no creía la palabra de los doctores médicos. 그래서 저는 귀에다 대고 말합니다. Y por eso yo siempre platicaba, quería preguntar a 하나님 la 당신을 oreja, 사랑합니다. al oído de ellos, Dios ama a usted. 하나님 나라를 믿습니까? Y usted cree en Dios y su reino. 예수님을 잊지 마시기 바랍니다. Y hay que recordar de Jesucristo. 이 시간도 하나님 의지하고 회개하시기 바랍니다. Y aunque en este momento usted puede arrepentirse para estar con el Señor, 천국에 대한 확신이 있을 수 있습니다. usted puede tener convicción de entrar en el reino celestial. 그렇게 말하는 이 사람 식물인간이 있어요. Y una vez yo hablé a un paciente que ya estaba en casi coma. 근데 그렇게 말할 때 눈물이 쭉 흘러내리는 거예요. Y cuando yo predicaba así a su oído, entonces de sus ojos, aunque él no podía nada de hablar, luego salió lágrimas. 실제로 영적으로 듣고 있는 거예요. Entonces espiritualmente él estaba oyendo mi predicación. 생명이 끊어질 때까지 우리는 복음을 전해야 돼요. Por eso debemos predicar la palabra de Dios hasta que se fallece, hasta que termine su vida. 의사들은 죽었다고 말하지만 하나님은 아직 데려가지 않은 겁니다. Aunque los médicos decían que ya está muerto, pero todavía nuestro Dios no lo llevó su alma. 그러니까 우리가 거의 죽었다고 말하는 순간까지도 계속해서 하나님의 사랑, 예수님을 전해야 돼요. Aunque en ese momento de que los doctores médicos dicen que ya está muerto, ya no pueden oír, no hay conciencia, pero nosotros debemos predicar hasta que Dios lleve su alma. 이것이 우리가 죽을 때까지 복음을 전해야 할 이유입니다. Esto es la razón
de que debemos predicar hasta la muerte de las personas. 하나님 이 땅에서 어떻게 얼마나 잘 살았는지 중요한 게 아닙니다. No importa que vivió en este mundo como rico o no, como vivió en este mundo, eso no importa. 심지어 예수님이 십자가의 강도도 구원받은 거 아시죠? Y ustedes ya saben que un ladrón al lado de Jesucristo fue salvo también. 강도도 자기가 죄인인 걸 알았습니다. Y él mismo también sentía que era un crimen, un pecador grande. 자기가 지옥 가야 할 마땅할 죄인이라는 걸 알았습니다. Y él sabía y reconoció que es digno de ser muerto, crucificado. 근데 옆에서 같이 죽어가는 예수님 보고 나 기억해 주세요라고 말했어요. Pero él pidió a Jesucristo, recuerden de mí, dijo. 자기 옆에 친구 강도를 막 부딪혔습니다. Y otro compañero ladrón y burlaba de Jesucristo. 우리는 이렇게 십자가에서 못 박혀 죽어야 마땅한 죄인이라고 말했습니다. Pero él habló, nosotros somos dignos de morir así como con nuestro pecado. 그러나 옆에 있는 예수님이라고는 절대로 우리와 같은 분이 아니라고 했어요. Pero él es justo, no es igual a nosotros. 그래서 예수님이 천국의 주인인 걸 알았습니다. Y él conoció a Jesucristo que él es patrón, el rey del cielo. 당신의 나라에 갈 때 나를 불쌍히 여겨주세요. 기억해 주세요라고. Por eso él pidió a Jesucristo, cuando tú llegues a tu reino, llévame, así dijo. 예수님이 오늘 내가 나와 함께 나원이 있으리라 하셨죠. Entonces Jesucristo, tú hoy vas a estar conmigo. 이게 하나님의 구원이죠. Paraíso, dijo así. 하나님의 구원은 계속되고 있습니다. Por eso esa misericordia siempre se continúa hasta hoy. 변함이 없으시죠? Y nuestro Dios no es cambiable y su misericordia siempre permanece. 하나님이 그렇게 악한 니느웨 백성들도 용서해 주신 겁니다. Por eso nuestro Dios le perdonó al pueblo de Nínive que era muy malo delante de Dios. 그래서 우리가 하나님 나라의 복음을 전할 때 회개를 강조하는 게 매우 중요합니다. Por eso cuando nosotros predicamos el evangelio, la palabra de Dios, siempre es muy importante de predicar sobre el arrepentimiento, 하나님 no de prosperación 하나님 재앙을 material. 막 쏟아 부으려고 하는 순간에 회개하면 딱 멈추신 거죠. Entonces se va a parar con el arrepentimiento. 하나님 이렇게 재앙을 내릴 때 그냥 내리지 않고 이렇게 보여주십니다. 내린다고. Y nuestro Dios va a mostrar poco a poco sobre el castigo de un malvado hasta que se arrepienta. 제 내릴 때만 회개 이렇게 하고 내리죠. Y por eso está diciendo arrepiéntate, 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 arrepiéntate. 계속 회개의 기회를 주십니다. ¿Y por qué? Porque nuestro Dios está dando a nosotros muchas oportunidades de arrepentimiento. 이게 하나님의 오래 참으십니다. Por eso nuestro Dios tiene mucha paciencia por mucho, largo tiempo. 하나님의 마음 모든 사람이 회개해 하나님께 돌아오기를 원하는 거예요. Porque nuestro Dios quiere que todos se vuelvan a Dios. 오늘도 우리가 여기 살아있는 하나님이 기회를 주셔서 살아있죠. Y hasta hoy nosotros estamos vivos todavía porque todavía nuestro Dios nos está dando las oportunidades. 우리에게 기회를 주신 하나님을 찬양합시다. Por eso vamos a alabar a Dios que nos dio las oportunidades. 아멘. 하나님 어떤 사람은 하나님은 무감각하시다 이렇게 말합니다. Y algunos dicen que nuestro Dios no tiene sentimiento, no siente. 하나님 열정도 없고 감각도 없으시다고 말합니다. Y algunos dicen que nuestro Dios no tiene amor ferviente ni sentimiento. 하나님은 완전하시기 때문에 우리 인간하고 틀리다고 말합니다. Algunos dicen que nuestro Dios es perfecto, por eso no es igual a nosotros. 그러나 이거 틀린 말입니다. Por eso esa palabra, esa expresión no es correcta. 하나님은 기뻐하십니다. Nuestro Dios siente el gozo. 하나님은 슬퍼하십니다. Nuestro Dios puede estar triste. 하나님 분노가 들끓기도 하시죠. Nuestro Dios puede puede tener la ira. 하나님 그 위에 여기시는 하나님이시죠. Y nuestro Dios es misericordioso. 우리에게 왜 감정이 있겠습니까? ¿Por qué no tiene emoción Dios? 우리를 창조하신 하나님을 닮았기 때문에 그렇습니다.
Y nuestro Dios nos creó y somos hombres emocionales. ¿Por qué? Porque Dios también tiene emoción. 그래서 하나님 우리를 말할 수 없이 기뻐하는 거하고 우리가 하나님 기뻐하는 걸 똑같이 취급하시는 거예요. Y nuestro Dios siempre tiene el mismo sentido de gozo como que nosotros sentimos gozo. 하나님은 무한하신 분이지만 동시에 인격적인 분이십니다. Y también nuestro Dios es infinito, pero es personal. 우리는 제약과 한계 속에서 감정을 나타내지만 하나님은 그런 제약이 없으십니다. Nosotros mostramos nuestra emoción con limitación, pero nuestro Dios siempre puede mostrar su sentimiento, su emoción infinitamente. 우리가 하나님께 기도하고 경배하고 순종하고 찬양하면 하나님은 너무 기뻐하십니다. Por eso si alabamos a Dios, adoramos a Dios, entonces Dios es muy alegre. 하나님 무감각한 하나님이 아니라 감정이 충만한 하나님이십니다. Y nuestro Dios no es Dios no es Dios sin sentimiento, sino tiene muchas emociones. 세상의 모든 신들은 전부 다 무감각한 신들입니다. Y todos los dioses del mundo no tienen emociones, no tienen misericordias. 이를테면 헬라 신화, 로마 신화에 나온 모든 신들은 감각이 없습니다. Por ejemplo, los dioses en mitos de Grecia no tienen emociones ni misericordias. 실수도 많이 하고 연약하고 실패도 많이 하는 신들입니다. Por eso a veces los dioses griegos hacen errores 도덕적으로 많이 실패하는 사람들이죠. y tienen fallos moralmente también. 그러니까 사소한 일에도 말다툼하는 신들입니다. Y a veces se pelean entre los dioses de Grecia. 성적으로도 매우 문란한 신들입니다. Y ellos siempre tienen muchos problemas moralmente o sexualmente. 이것이 헬라, 로마 신화의 내용들입니다. Y esa es la cultura de griego, por eso aparece el mito de Grecia. 신앙 중에 이신론이라는 게 있습니다. Y por eso hay una teoría se llama deísmo. 창조는 하셨지만 창조 속에 관여 안 하고 멀리 계십니다. El deísmo quiere decir que Dios creó el universo, pero lo deja y ya no interviene, 인격적으로 소통도 안 한다고 이야기합니다. ya no tiene relación personalmente. 미국이나 영국에 이 이신론 신자들이 많이 있습니다. En Norteamérica o en Inglaterra, en Europa, hay muchos que creen en esta teoría de deísmo. 하나님을 믿기는 믿는데 이론적으로만 믿죠. Y ellos creen en Dios, pero solo lógicamente o razonablemente tienen la fe. 창조해놓고 그냥 쳐다보기만 하시지 실제로 우리 속에 일하시는 하나님이 아니라는 거예요. Pero ellos creen en Dios. Dios creó el mundo y el universo, pero ahora no interviene, ni no se mete, solo está mirando al universo. Así dicen ellos. 어떤 사람들은 또 범신론이라는 게 있습니다. Y algunos creen en teología de panteísmo. 범신론은 무한하기는 하지만 그 감각이 없습니다. Y esa teología de panteísmo, esa idea de panteísmo, tiene mucho pensamiento amplio, pero no hay nada de emoción ni sentimiento. 인격적이지도 않고 교감도 없습니다. Ellos no creen en Dios personal ni tienen comunión con Dios. 근데 예수를 믿는다는 사람이 어떤 사람들 아까 말한 이신론적으로 믿기도 하고 범신론적으로 믿기도 할 때가 있습니다. Algunos creen, aunque se dicen que soy cristiano, pero algunos tienen la fe como de deísmo o como de panteísmo. 이론적으로만 믿고 실제로 역사하는 하나님은 안 믿는 거죠. Eso quiere decir que creen en Dios con su razón, pero no creen en Dios que actualmente está haciendo su obra. 말로는 무한하신 하나님이라고 말하면서 인격적으로 하나님과의 교제는 전혀 하지 않습니다. Ellos dicen que nuestro Dios es infinito, dicen, pero ellos no piensan sobre la comunión íntima con Dios. 이게 바로 이신론과 또 범신론의 잘못된 신앙이죠. Esto es los errores de deísmo y de panteísmo. 하나님은 절대로 불변하신 분이죠. Pero nuestro Dios es Dios no cambiable. 하나님이 불변한다는 말은 매우 중요합니다. Este Dios que sin cambio es un punto muy importante. 어떤 사람들 그렇게 말합니다.
Y algunos dicen sobre nuestro Dios, 하나님께서 더 좋은 상황을 만들기 위해서 변하신다고 말합니다. algunos dicen que nuestro Dios se cambia o para mejorar la situación, así dicen. 그렇게 말하면 하나님은 완전한 존재가 안 되는 겁니다. Pero si uno piensa o cree así, entonces nuestro Dios no puede ser un Dios perfecto. 그러니까 죄악의 상황을 놓고 하나님이 변하신다고 생각합니다. Por la situación se cambia nuestro Dios, 그러면 하나님이 악한 신이 되어버리는 겁니다. entonces nuestro Dios puede ser un Dios algo de maldad o malo, Dios malo. 하나님이 이런 상황이 이렇게 변하고 저런 상황이 저렇게 변하면 변덕스러운 하나님이 되어버리는 거죠. Si Dios es cambiable, entonces según las situaciones, circunstancias, se va a cambiar. 하나님의 한 목적을 놓고 변하신다고 말합니다, 사람. Pero algunos dicen también cuando tiene algún propósito, entonces por el propósito Dios puede cambiar. Así dice. 그렇게 되면 우리가 하나님의 약속을 신뢰할 수 없게 되어버립니다. Entonces si nosotros se cambia así según su propósito, según su situación, entonces no podemos confiar en Dios totalmente. 성자 하나님이 이 땅에 새하늘과 새 땅을 다스리기 위해서 다시 오실 것이라는 약속을 못 믿는 겁니다. Y nosotros cómo vamos a creer en la promesa de la segunda venida de Cristo, 하나님의 애초의 약속을 믿지 못하게 되는 겁니다. y porque ellos no pueden creer desde la primera promesa de Dios. 그래서 우리가 불변성의 교리를 붙잡는 게 매우 중요합니다. Por eso la doctrina de inmutabilidad de Dios es una doctrina, un punto muy importante. 하나님은 인격적이면서도 불변하신다는 이야기. Nuestro Dios es personal y también tiene atributo de inmutabilidad. 하나님의 속성과 하나님의 말씀은 어제나 오늘이나 영원토록 동일하신 겁니다. Porque nuestro Dios tiene su atributo que no se puede cambiar del pasado, del presente y del futuro, siempre es igual. 하나님은 영원성을 가지고 계시죠. Y también nuestro Dios tiene eternidad. 영원성이란 말은 시작도 없고 끝도 없다는 말입니다. Esa eternidad quiere decir que no hay inicio, no hay principio ni el fin. 요한계시록은 이 이야기로 가득 차 있습니다. En el libro de Apocalipsis, como esta historia, como esta explicación está lleno en el libro de Apocalipsis. 창조하기 전부터 하나님 활발하게 일하셨습니다. Antes de la creación del mundo, nuestro Dios siempre existe y trabaja. 그래서 성경은 영원부터 영원까지 주는 하나님이십니다라고 고백합니다. Desde la eternidad hasta la eternidad, nuestro Señor es Dios. 그래서 언어로 표현할 말이 없어서 알파벳을 가지고 표현합니다. Y no hay con qué puede expresar sobre nuestro Dios. Por eso lo usó alfabeto de griego para expresar sobre Dios de alfa y omega. 그래서 헬라어로 알파와 오메가 이렇게 표현하죠. Por eso en letra de griego de alfa y a omega dice así. 우리 요한계시록 한번 보겠습니다. Vamos a ver Apocalipsis 1장 요한계시록 1장 8절입니다. Apocalipsis 1:8. Apocalipsis 1:8. 1장 Yo soy el alfa y la omega, principio y fin, dice el Señor, el que es y que era y que ha de venir, el Todopoderoso. 이것은 표현할 수 없어 살 수 없이 알파와 오메가라고 표현한 겁니다. Y esta expresión es que no había otra manera para expresar sobre sí mismo, por eso nuestro Dios se expresó utilizando las letras de griego. 그래서 알파보다 먼저 시고 오메가보다 나중에 시작한 표현입니다. Pero realmente nuestro Dios antes de alfa y después de omega y desde antes de principio, después de fin y siempre desde eternidad hasta eternidad. 하나님은 존재를 시작한 일이 없으시다는 말. Y eso quiere decir que nuestro Dios no hay un punto inicial de existencia. 하나님이 전우주를 창조하시기 전에는 어떤 물질도 없었습니다. Antes de creación del mundo, antes de creación del universo, no existía otras cosas materiales. 그렇지만 하나님이 말씀하는 순간 모든 게 나오기 시작했어요.
pero por la palabra de Dios, por el verbo, y apareció la existencia de las cosas del mundo. 우리 창세기 1장이나 요한복음 1장은 바로 이걸 설명합니다. Por eso Génesis capítulo 1 y también el libro de San Juan capítulo 1 nos explica sobre esto. 말씀으로 우주를 창조하셨죠. Dios creó por el verbo 근데 그 말씀이 성자라고 말하죠. y este verbo era Dios y el Hijo de Dios. 하나님의 창조에는 성부, 성자, 성령이 다 관여하신 겁니다. Por eso en la creación del universo, Padre, Dios Hijo, Dios Espíritu siempre hicieron la obra juntamente. 골로새서 1장 한번 읽겠습니다. Colosenses capítulo 1 vamos a ver. 골로새서 1장 16절, Colosenses 1:16. 16절, 17절. Colosenses 1, 16, 17 dice así: porque en Él fueron creadas todas las cosas, las que hay en los cielos y las que hay en la tierra, visibles e invisibles, sean tronos, sean dominios, sean principados, sean potestades. Todo fue creado por medio de Él y para Él. Y Él es antes de todas las cosas, y todas las cosas en Él subsisten. 예, 여기 보니까 바로 그분이 모든 것을 창조하셨다고 말합니다. Y Él creó todas las cosas, dice así. 17절에 보니까 만물보다 먼저 계시다고 말하죠. En verso 7, Él es antes de todas las cosas. 모든 만물이 예수님 안에 섰다고 말합니다. Por eso todas las cosas del universo está en Él. Subsisten, dice. 그분은 시간과 관계없는 분입니다. Y por eso nuestro Señor no está restringido o no tiene relación con el tiempo. 여러분들 시계가 언제 나온 줄 아세요? Ustedes saben que cuando fue inventado el reloj, 시간이라는 개념은 넷째 날부터 나오기 시작합니다. o cuando se inició el concepto del tiempo, y fue iniciado desde el cuarto día de creación. 하나님이 태양과 별들을 만든 순간부터 시간이 시작됐어요. Después de crear el sol y la tierra y las estrellas, entonces desde ese momento se inició el tiempo. 그러니까 첫째 날, 둘째 날, 셋째 날까지는 시계가 없었습니다. Por eso, primer día, segundo día, tercer día de la creación de Dios, no existía el concepto de tiempo como de reloj. 그런데 하나님은 모든 시간이 시작되기 훨씬 이전에 우리를 창조하셨습니다. Por eso nuestro Dios nos creó y creó todas las cosas, mucho más antes de crear todas las cosas. 그리스도 안에서 우리를 택하셨습니다. Y nuestro Dios nos escogió en Cristo. 그러니까 시간 전에 우리를 택하셨습니다. Y por eso, antes de que fuese el tiempo o la hora, 우리는 이걸 경험할 수도 없고 생각할 수도 없습니다. Dios nos creó, pero nosotros no podemos experimentarlos. 하나님 그렇게 말씀하시니까 우리 그렇게 믿고 따라가는 겁니다. Dios habló así, entonces solo creemos y hablamos. 그래서 우리의 사도들은 이것들을 하나님 앞에 찬양을 했습니다. Y los apóstoles le alababan, adoraban a Dios por esta razón. 예수님의 동생인 유다는 이걸 믿고 하나님을 찬양했습니다. Y por eso el hermano menor de Jesucristo lo adoró a Dios por esta razón. 유다서 한번 읽어보겠습니다. Vamos a ver Judas 25절. Judas, verso 25. Verso Judas. 한 장밖에 없는데 마지막 장 25절. Judas, versículo 25, último verso, dice así: al único y sabio Dios, nuestro Salvador, sea gloria y majestad, imperio y potencia, ahora y por todos los siglos. Amén. 아멘. 예, 그러니까 모든 시간부터 이제와 영원토록 이렇게 말하고 있습니다. Y aquí dice ahora y por todos los siglos, dice así. 과거, 현재, 미래를 다 말하는 거죠. Por eso aquí está todo el tiempo, por ejemplo, presente, pasado, futuro. 이것은 영원 전이라고 표현해요. Y esto es
podemos expresar antes de la eternidad. 그래서 우리가 영원 전부터 영원 끝까지 예수 그리스도로 말미암아 영광을 돌리는 삶이 우리의 삶입니다. Por eso nuestra vida debe ser adorar y alabar a Dios para glorificarle en toda nuestra vida. 그런데 여기서 중요한 게 한 가지가 있습니다. Aquí hay un punto muy importante. 우리는 과거, 현재, 미래를 이렇게 이야기를 합니다. Y nosotros hablamos dividiendo o mencionando sobre el pasado y el presente y el futuro. 그런데 하나님에게는 모든 게 사실은 현재와 똑같습니다. Pero para Dios no hay pasado, no hay presente. Para Dios todo es igual tiempo. 자, 하나님께서 시간을 어떻게 보실까요? Entonces, ¿en qué manera nuestro Dios va a considerar sobre el tiempo? 우리에게는 시간이 매우 중요하죠. Para nosotros el tiempo es muy importante. 그러나 하나님에게 시간이라는 것이 시간 밖의 개념을 가지고 있습니다. Nuestro Dios tiene otro concepto fuera de nuestro concepto humano sobre el tiempo. 하나님에게는 이 천년이라는 것이 하나의 점과 똑같습니다. Para Dios el año, el tiempo de 1000 años como un puntito nada más. 성경에 천년이라고 말하는 것은 정확한 천년을 말하는 게 아닙니다. Y en la Biblia cuando se menciona sobre el tiempo de 1000 años, eso no quiere decir como que nosotros pensamos 1000 años. 수십만 년을 말합니다. Eso puede ser un tiempo muy largo o puede ser unos cientos años, cientos mil años puede ser también. 하나님의 시간을 측량하실 때는 수십만 년의 시간이 딱 1초도 안 되는 거예요. Porque la medida, método de medir el tiempo para Dios es muy diferente que nosotros. Nuestro Dios puede pensar como un puntito, aún para nosotros es miles de años. 우리 다윗이 말한 거 한번 찾아보겠습니다. Así como Rey David dijo, 시편 90편 4절. Rey David, Salmo 90, versículo 4, 90편 4절. Salmo 90, verso 4, dice así: porque 1000 años delante de tus ojos, como el día de ayer, y que pasó, y como una de las vigilias de la noche. Dice así. 하나님이 보실 때는 이 수십만 년 시간이 순간에 지나간다. Y para Dios, el tiempo de, por ejemplo, de cientos años, y puede pasar un ratito. 그 많은 para 시간이 Dios. 그 많은 시간이 사실 하루보다 더 짧은 거랍니다. Y ese largo tiempo puede ser más corto que un día de hoy. 그래서 그분은 시간을 뛰어넘는 분이라는 겁니다. ¿Y por qué? Porque Él siempre existe superando nuestro tiempo. 그러니까 예수님이 지금 곧 오신다고 말했죠. Y siempre dice que Jesucristo pronto vendrá. 근데 2000년 동안이 안 올 계시죠. Pero ya pasó 2000 años para nosotros, pero todavía no vino. 근데 우리가 예수님의 관점에서도 봐야 돼요. Pero necesitamos observar esta palabra con el punto de vista de Jesucristo mismo. 하나님이신 예수님은 이게 시간이라는 게 짧게 볼 수도 있고 길게 볼 수도 있습니다. Para nosotros es muy largo tiempo de 2000, pero para Dios o para Jesucristo este puede ser un ratito de tiempo. 그래서 우리가 Es un lapso. 우리 신앙이라는 것은 우리만의 관점이 아니라 하나님의 관점에서 볼 수 있어야 됩니다. Por eso nosotros debemos observar desde el punto de vista de Dios. Así necesitamos ver, observar, interpretar. 그래서 이 땅에서 우리가 시간 속에 살아가지만 하나님의 관점으로 시간을 항상 생각하면서 동시에 살라고 말합니다. Por eso mientras que estamos viviendo en este mundo, pero necesitamos entender sobre el punto de vista, sobre el tiempo. 베드로 사도가 주님이 오신다고 말한 이걸 강조했습니다. Y apóstol Pedro lo enfatizó hablando sobre esta importancia. 우리 베드로후서 3장 8절 읽어보겠습니다. Vamos a ver 2 Pedro capítulo 3 versículo 8. 베드로후서 3장 8절. 2 Pedro 3, 8. 7절부터 2 Pedro. 7절에서 9절까지. Mejor vamos a leer desde el verso 7 al 9. 2 Pedro 3, 7 al 9. Dice así: pero los cielos y la tierra que existen ahora están reservados por la misma palabra, guardados para el fuego
en el día del juicio y de la perdición de los hombres impíos. Mas, oh amados, no ignoréis esto, que para con el Señor un día es como 1000 años, y 1000 años como un día. El Señor no retarda su promesa, según algunos la tienen por tardanza, sino que es paciente para con nosotros, no queriendo que ninguno perezca, sino que todos procedan al arrepentimiento. 우리 여기 안 목사님 성경을 보니까 너무 작아서 읽을 수가 없어요. Y la Biblia de misionero Andrés, la letra muy pequeña, no puedo leer. 저는 전혀 안 보이는데 안 목사님 잘 보시나 봐요. Para mí no puedo leer esta pequeña letra, pero Andrés lo lee bien. 그래서 뭐 활발하게 못 읽으신 것 같아요. Por eso no voy a regañar a él. 자, 하나님은 수십만 년을 잠깐 1초 만에 보시는 분입니다. Por eso nuestro Dios mira como un ratito, aún para nosotros puede ser cientos años de tiempo largo. 그래서 베드로가 이걸 잊지 말라고 말합니다. Por eso apóstol Pedro nos exhortó que no olvidara esto. 제가 어젯밤에 제가 수영장에 빠진 이야기를 했죠. Y ayer yo les conté a ustedes sobre que yo estaba muerto en la piscina, ahogado. 죽음의 순간이 얼마나 기쁘고. Ese momento yo sentí muy fuertemente con miedo sobre la muerte. 이게 땅으로 캄캄함 속으로 들어가는데, como que yo estaba hundiéndome al abismo, al profundo del abismo de la tierra. 그 시간이 일주일, 한 달, 1년 동안 떨어지는 그런 느낌을 받았어요. Yo sentí como que yo estaba cayéndome una semana, un mes o año y para profundidad. 그 시간이 한없이 길게 느껴졌어요. Yo sentí que ese momento como un largo tiempo mientras que yo me hundía en esa piscina. 그때 그 순간에 제가 부르짖은 게 딱 한 가지입니다. Y en ese momento yo clamé a Dios solo una cosa. 주여라고 부르짖었어요. Señor. 그 순간에 딱 멈췄어요. Y después ese momento como que ya se paró. 그래서 제 눈에 빛이 갑자기 들어왔어요. Y después me iluminó una luz. 그때 제 형님 막 저를 막 깨우고 있었어요. Y después yo me sentí que mi hermano mayor me estaba sacudiendo. 제가 잠을 깨고 나도 하나님 말씀 깨달은 게 한 가지가 있어요. Y después de despertarme, yo me realicé una palabra de Dios. 아, 시간이라는 것은 매우 상대적이구나 하는 걸 깨달았어요. El tiempo es algo, un asunto relativo, no es absoluto para nosotros. 요 지금 베드로후서 3장 9절이 옛날에는 그냥 머리로만 믿어졌어요. Y nosotros leemos este versículo o pensamos como de manera humana. 아, 근데 이제 하루가 천년 같고 천년이 하루 같다는 게 정말 믿어졌어요. Y ahora, ya desde aquel tiempo, yo sentí y realicé en mi entendimiento verdaderamente 1000 años es como un día como 1000 años. 하나님 한 말씀 깨닫기 위해서 저를 죽였다 살린 것 같아요. Y para que yo entendiera bien este versículo, Dios me hizo morir en la piscina y me hizo revivir. 저같이 죽었다 살지 말고 여러분 미리 죽기 전에 깨달으시기 바랍니다. Ojalá que ustedes lo entiendan y tengan bien buen entendimiento antes que tenga experiencia como yo. 우리가 이제 이 땅을 떠나면 나중에 다 알게 될 겁니다. Cuando nosotros nos partimos del mundo, entonces allá vamos a entender todo. 예수님이 지금 너무 늦게 오신다라고 불평할 필요 없어요. Por eso no vamos a hablar quejas, palabras de queja por tardar la promesa de la segunda venida del Señor. 우리 오늘 밤에 세상을 떠나도 예수님 만날 수 있다는 그런 의식을 가지고 오늘을 살아야 Solo nosotros vamos a guardar nuestra convicción. Aún esta noche vamos a moriremos, pero estaremos con el Señor. 죽을 준비가 된 사람은 살 준비가 된 사람. Y debemos estar listos a morir. Entonces ya son listos a vivir también. 그래서 매일매일 긴장하고 살아야 돼요. Por eso siempre vamos a
vamos a vivir cada momento, cada rato con mucha atención. 우리가 우리 사역을 다 마치고 은퇴해서 우리 하나님 데려가는 거 아닙니다. No quiere que después de jubilación de nuestro ministerio Dios nos va a llevar al cielo, no. 어느 순간든지 하나님 우리를 불러가실 수 있어요. Cualquier momento nuestro Dios nos va a llevar, puede llevar. 여러 가지 재앙을 만날 수도 있습니다. Y podemos encontrar calamidades. 아무리 착하고 훌륭해도 하나님이 데려가시면 데려가시죠. Y aunque uno es muy buena gente, pero puede llevar nuestro Dios. 이 짧은 시간을 우리에게 주신 것은 유일한 기회입니다. Nos ha dado un tiempo, pero realmente es un tiempo muy corto. Ese corto tiempo es que nuestro Dios nos ha dado oportunidad. 우리가 하나님께 영광 돌리며 하나님 앞에 가서 상 받을 기회입니다. Y debemos trabajar para honra y gloria de Dios, y debemos adorar y alabar, glorificar en este corto tiempo de oportunidad. 저는 교인들에게 그렇게 설교합니다. Por eso yo siempre exhorto de esta manera. 여러분의 몸은 시간 폭탄과 같습니다. 시간 폭탄. Todos ustedes viven una vida de bomba de tiempo limitado. 빵! Entonces, de segundo en segundo, clic, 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 ya está llegando a su hora, a su tiempo marcado para explosión. 그 시간 전에 우리가 하나님의 영광을 위해 살아줍니다. Antes de suceda la explosión, debemos vivir para honra y gloria de Dios. 정말 짧은 기회입니다. Y este tiempo verdaderamente para Dios es muy corto tiempo, y para nosotros también. 하루를 살아도 하나님이 영혼에 연결시켜 살아주시는 Por eso, aunque vivamos solo un día, este día, pero siempre debemos vivir relacionado con la gloria de Dios. 그래서 우리가 회개하고 다른 사람 회개시켜야 돼요. Por eso, primeramente, nosotros debemos arrepentirnos y debemos hacer arrepentirse a otras personas. 바울처럼 고백할 수 있어야 됩니다. Y también debemos exhortar a otros como apóstol Pablo. 내가 나의 달려갈 길 최선을 다해 달려간다. Y debemos confesar como apóstol Pablo, yo corro de mi carrera. 이제 하나님의 상이 나를 기다리고 있다. Y la recompensa, galardón del Señor espera a mí. 우리 모두 다 같이 상을 향해 달려가자. Y así vamos a correr mirando el premio del Señor para nosotros. 바울의 심장을 가지고 살아가는 여러분 되기를 예수님이 Vamos a vivir con el corazón, con el pensamiento de apóstol Pablo. 할렐루야. Aleluya.